I pet. 75 Fema u Nešto obrazložiti jedan Begrune nød it Zašto ne dolazite? Hvorfor kommer du ikke? Vrijeme je tako loše. Vejret er så so dårligt. Ne dolazim jer je vrijeme tako loše. Ja kommer ikke, fordi vejret er så dårligt. Zašto on ne dolazi? Hvorfor kommer han ikke? On nije pozvan. Han er ikke inviteret. On ne dolazi jer nije pozvan. Han kommer ikke fordi han ikke er inviteret. Zašto ne Hvorfor kommer du ikke? Nemam vremena. Jeg har ikke tid. Ne dolazim, jer nemam vremena. Jeg kommer ikke, fordi jeg ikke har tid. Zašto ne ostaneš? Wofor bliver du ikke? Moram još raditi. Jaj skal arbejde. Ne ostajem jer moram još raditi. Jaj bliver ikke, fordi jaj skal Zašto već odlazite? Hvorfor går du allerede? Umoran, umorna sam. Ja är træt. Odlazim, jer sam umoran, umorna. Jeg ja går, fordi ja jeg træt. Zašto već odlazite? Hvorfor kører du allerede? Već je kasno. Det er allerede sent. Odlazim zato, jer je Jeg kører, fordi det allerede er sent.